ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ mawˇ htoꞈ g'aw leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ liꞈ mehˆ hpfuhˇ 35 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve awˬ lawn tehꞈ k'oˆ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 34 htaꞈ k'a tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ geh ngaˬ hui hpu tanˇ shaw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ tuˉ nehˬ baˬ waˆ teˇ ceˇ caˬ ve shaˍ laꞈ ma hpehꞈ ve shaˍ laꞈ ma cho cho awˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hpu tanˇ shaw tuˬ awˬ pon BM awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Hpu tanˇ awˬ pon Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ. 16 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawn ehˉ nyiˇ, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ tu k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'e, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˆ loꞈ la leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la k'ai la tuˬ awˬ pon shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ tanˇ tuˬ luˬ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh gu-e chehˇ ve yoˬ. G'a taˇ g'a luˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ luˬ tuˬ geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui hpu tanˇ kaꞈ keu k'ai ve geh teˇ geh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ liꞈ hpu maˍ laˇ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui ve htaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui Saˍ laꞈ Maˍlaˍhkiˆ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Maˍlaˍhkiˆ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo CCD htaˍ naˆ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ hoˉ te laˬ chehˇ ve geh teˇ geh, CSSDD htaˍ naˆ awˬ hk'aw lo ve taˍ g'awˬ hkanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu-eˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve le, gawˬ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, g'a hiˉ g'a jawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Chaw kaˬ lo le, chi ve ngaˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaˬ lo liꞈ mehˆ teˇ nyi mehˆ ce aˉ lawˬ le hk'e te leh, chaw tawˇ hpawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ awˬ hk'aw lo chi haꞈ pehnˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw hpehꞈ cawˬ le ve, ve teˇ mehˆ ce aˉ lawˬ. Hk'e k'o, awˬ hawˉ awˬ chi htaꞈ pa taw awˬ taw nyiˇ maˬ, maˬ teˇ mehˆ ce aˉ lawˬ le. Hk'e te leh oˇ, awˬ leh meuˇ hpawˇ le, haꞈ ve biˇ la tuˬ coˇ caˇ k'ai-a veuˬ k'oˆ ve tuˬ teˇ maˬ ce aˉ lawˬ. Chi ve liꞈ mehˆ awˉ lawˉ gu gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ le, ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ပြည့်ဝသော အသက်တာ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve tawˇ caˉ te ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, biˇ ve teˇ mehˆ chi ngaˬ hui hk'a caweh caweh hehnˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui biˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui 100 yaꞈ hk'aiˬ nuˇ biˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw biˇ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ biˇ ve haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'e a biˇ uiˍ ve laˇ k'oˆ k'o, awˬ hk'e a biˇ uiˍ ve chaw liˇ k'o, hk'a caweh i chehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve te leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ chi hk'e te leh k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu tcuh gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ mehˆ teˇ mehˆ lehˬ, aˬ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ leh tawˇ yaw daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ mehˆ teˇ mehˆ keu tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve lehˬ, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw yeˬ la ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh le, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ le, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ yoˬ k'oˆ ve, 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh k'awꞈ nyi ve htawˇ kaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ htawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh shuˍ daꞈ dawˇ htawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ lawˬ k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha lehˬ hkiˆ suhˍ niˆ leh hawˍ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, haꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ maˇ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, k'oˆ sha leh te haˍ ve liꞈ mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'aw lo chi aˬ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ law le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh le, haꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ la ve naˉ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ paˍ shaꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ haꞈ ve aꞈ caˉ daꞈ leh g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve chi ve aꞈ ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na k'o g'aꞈ te tuˬ awˬ pon chi haˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ciˉ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, nawˬ htaꞈ hawˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o nawˬ haꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nawˬ haꞈ tuˬ awˬ pon te haˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw chi ve lehˬ ngaˬ hui haꞈ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh maˍ chehˇ sheˆ chehˇ htawˇ, haꞈ ve chi ve aꞈ a shaꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te haˍ te ve chi teˇ maˬ lehˬ haˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi haꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ cawˇ le le. Haꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ cawˇ ve le k'oˆ ve lehˬ, na nyi hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ te ve awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ kanˉ te ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve, dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ kaꞈ liꞈ cheuˬ jaˇ ve cuˇ yiˍ le. Hk'e k'o aˬ ma ve awˬ lawn k'oˆ kaꞈ k'oˆ puiˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ le. Hk'e k'o haˍ kuiˬ ပြဿနာ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la htaˇ, haˍ kuiˬ ပြဿနာ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu daꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve cuˇ yiˍ. Chi hk'e le ve cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ leh, dawˇ nyi puiˉ ve chaw kaꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ ce le. Oˇ ve chaw teˇ oˇ teˇ hpaˍ aˬ ma k'oˆ ve le k'o, IQ k'oˆ ve, intelligent Christians k'oˆ ve, IQ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ceh cheuˬ leh hk'aˬ hk'e ceh puiˉ leh le, hk'aˬ hk'e ceh ဗဟုသုတ hk'aˬ hk'e ceh haˍ kuiˬ ပြဿနာ htaꞈ gu daꞈ g'a htawˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ chehˇ ve teˇ maˬ chi aˬ ma ve le k'oˆ k'o, EQ k'oˆ ve, emotional Christians k'oˆ ve, EQ chi teˇ maˬ chi yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve ceˇ. EQ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi aˬ ma ve k'oˆ gaˇ ve le, Laˇ huˍ ve ngaˬ tawˇ caˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ maˬ le. Nyi ma htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ chi chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ le hk'aˬ ma cawˬ htawˇ kaꞈ haˍ kuiˬ ပြဿနာ ဗဟုသုတ hk'aˬ hk'e ceh nyi ma htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ chi g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve k'o le, ngaˬ hui lehˬ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yuˬ yawˇ chehˇ ve le, yawehˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi a le, aˬ ma ve teˇ hpaˍ, aˬ ma ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve EQ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ tuˬ awˬ pon chi, chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi ve leh chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ le, hawˍ daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon chi loˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve nyiˇ maˬ chi maˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve oˇ nyiˇ maˬ maˇ hawˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ lehˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh IQ mvuh jaˇ leh caˆ muiˬ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. IQ mvuh jaˇ la ve pa taw le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e a shu htaꞈ le shawˍ baˬ ve teˇ hpaˍ le, nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hteˇ nyiˆ piˇ tuˬ awˬ pon chi le, EQ htaꞈ ngaˬ hui hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon chi lehˬ le, uˉ nawˬ nehˆ leh nyi ma shiˍ caˉ daꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ baˬ hpawˇ lo le k'oˆ chehˇ ve haꞈ ve awˬ lawn, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo le haꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te na g'a cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e te yonˍ taˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ shiˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo teˇ haꞈ ve theory le, chaw teˇ g'aˇ le le haꞈ ve cawˬ taˉ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ le ngaˬ ve a shaꞈ, yawˇ lehˬ ngaˬ ve nyi ma shiˍ k'oˆ leh haꞈ taˉ jaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve k'awꞈ teh taˉ la k'o, leuˉ liꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve le. Le, chi ve awˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ le haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi ve yaꞈ sheh k'oˆ ve le, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ le. Oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ chi nawˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi aˬ ma hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, leuˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Leuˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ beuˆ nawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi tawˇ yaw daꞈ tuˬ haˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ciˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ beuˆ nawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi haꞈ shaˉ g'a ve teˇ hk'ehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi lehˬ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ biˇ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve a shaꞈ chi ve ngaˬ hui teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Tawˇ paˉ te k'o le, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ meuˇ ca laˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ loˍ naˉ le. Ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ meuˇ ca laˇ puiˉ jaˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e a, oˇ yawˇ uiˍ la mvuh la chehˇ ve, yawˇ hpehꞈ sha la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi yawˇ uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo le maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Yawˇ uiˍ la mvuh la chehˇ ve chi ve lehˬ, oˇ chi hpaˇ ve daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ hkanˍ g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve chi aˬ ma pa taw le le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi le yawˇ htaꞈ kehˬ lehꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve ceˇ le. Chaw oˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kehˬ lehꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw, chaw oˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui chi hpehˇ kuiˬ hpehˇ cawˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, kehˬ lehꞈ ve nyi ma cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ ve uiˍ la mvuh la ve hpehꞈ sha la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo tawˇ paˉ g'a k'awꞈ te k'o, nawˬ aꞈ kehˉ a shaꞈ i chehˇ ve nehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, oˇ Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ kehˉ a shaꞈ nehˬ ve yoˬ. Ngaˬ kehˉ awˬ htaiˍ nehˬ ve chaw yoˬ le. Chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ, yawˇ htaꞈ awˬ ti chi teˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tcuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ le. Ngaˬ hui maˇ hpehꞈ k'oˆ ve nyi ma. Oˇ hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve ceˇ le. Chi caꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ laˇ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ laˇ le. Oˇ hk'e le ve cawˬ ve nyi ma chi lehˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nuˇ nehˬ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ nu teˇ maˬ le, tawˇ paˉ teˇ maˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, diˇ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve ceˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le. Oˇ hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'uiˬ chi a, oˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve nyi ma cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ ve nyi ma cawˬ la ve. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e te taˍ laˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ uiˍ la kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chi a, yawˇ uiˍ la kuiˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi a hk'e a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ diˇ maˍ piˇ ve teˇ te ve pa taw le, hk'aˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ naˉ, awˬ pa awˬ e maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo diˇ maˍ piˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo uiˍ la ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, chaw chi teˇ g'aˇ chi yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, yawˇ gaˬ kuiˬ awˬ ti yawˇ g'a te kuiˬ yawˇ g'a caˉ daꞈ cawˇ ve le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ tawˇ yaw daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo htawˇ, kawˆ ve nyi ma chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi yaꞈ sheh k'oˆ ve le, haꞈ pehnˇ biˇ ve teˇ hk'ehꞈ, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve teˇ hk'ehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hkanˍ caˇ chehˇ le k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le k'o, oˇ, ngaˬ lehˬ haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ ve chaw yoˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ taˍ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ ceuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ taˍ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te hkanˍ caˇ chehˇ le, le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ heuˆ a nyi tuˬ loˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e te shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ la ve yoˬ. Aˬ, haꞈ pehnˇ biˇ ve chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ sheˍ law. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ tuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ sheˍ law k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw kaˬ lo le, yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ le, yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ keu taˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve aˬ puˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh cuˇ yiˍ henˇ la tuˬ awˬ pon yaˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la ve yoˬ le. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ na nyi ve, Nawˬ hui nyi ma naˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ-aw laˇ le. Shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ yawˇ hk'awꞈ piˇ peuˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve le, Nyi ma naˬ ve k'oˆ ve lehˬ, haꞈ shaˉ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Nyi ma naˬ ve k'oˆ ve lehˬ, haꞈ shaˉ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi ma shiˍ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve chi ve awˬ hk'e a le, nyi ma shiˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve chi ve awˬ hk'e a le, ngaˬ hui haꞈ ve cawˬ ve k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ le, yaꞈ shawˉ chaw kaˬ lo huˉ leh k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve lehˬ le, haꞈ ve cawˬ jaˇ leh haꞈ ve biˇ jaˇ leh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ mehˆ g'a gu k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi le, haꞈ ve maˇ biˇ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve naˉ le g'a k'oˆ k'o le, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ g'a gu chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, chaw yaˇ chi ngaˬ hui haꞈ ve maˇ biˇ sheˍ htawˇ, haꞈ ve biˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ k'ai leh hiˇ yuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw kaˬ lo haꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ hawˉ haꞈ ve leh awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh awˬ na tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, haꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ le, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nyi mawˬ-oˬ k'oˆ ve, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, ပြဿနာ teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ beh g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hoˆ beh g'a ve awˬ ceuˬ chi yaꞈ nyi g'a k'oˆ k'o, na g'a hk'aˇ teˇ maˬ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi chi ngaˬ hui maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, phone g'a k'oˆ tuˬ naˉ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hoˆ beh la chehˇ ve, phone maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ naˉ. Phone maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ-o k'o, tawˇ pa haˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ phone yehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ shuˍ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ beh g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e nawˬ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ leh nawˬ geh lo cawˬ ve kanˇ paˆ leh hoˆ beh maˇ g'a k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, aˬ ma te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ beh g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ g'awˬ tiˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e a le, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve oˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ chaw yaˇ htaꞈ, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ g'awˬ tiˍ g'a ve hk'e le, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ keu g'a ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, haꞈ ve aꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ pehnˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e le? Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e le ve a k'oˆ ve le le. Chaw shu awˬ pon le, awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ pon te ve le. Shu awˬ pon uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon te ve le. Le, daꞈ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ gaˇ ve le. G'aˇ-oˬ ve chi shu awˬ pon shu awˬ pon k'oˆ leh, uˉ tiˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi a. Hk'e k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ chi le, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˬ g'a tuˬ ve, yehˇ g'a tuˬ ve laꞈ caˉ chi teˇ maˬ chi a, ngaˬ hui yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo le, yehˇ chehˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu hk'aˬ ma haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ le. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawꞈ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ceh diˇ laˇ leh, hk'aˬ hk'e ceh hkanˍ laˇ leh, hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ laˇ htawˇ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi ve a, hpeuꞈ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ taˇ leuˇ piˇ le. Chi ve htaꞈ taˇ leuˇ piˇ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ yanˇ maw la htaˇ haꞈ ve yawˇ k'ai mehˉ k'ai ve le le. Ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ cawˬ ve hk'e, hk'aˬ htaˆ kaꞈ haˍ ve ceh tiˉ maˇ cawˬ mehˍ. Up and down hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve le, haˍ ve g'a hpuˇ laˇ htaˇ le, oˇ htaˇ ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Naˍ baˆ A, naˍ baˆ B awˬ hk'aw lo, chaw nyiˇ g'aˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Oˇ htaˇ ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ dawˇ nyi sheˍ k'oˆ ve chi ve a, ngaˬ hui chi a, chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ le k'o, kuˬ saˉ piˇ-oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ sheh k'oˆ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpanˍ laˬ taˉ le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ laˬ taˉ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve haˍ kuiˬ aꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ leh, ngaˬ hui ve hpanˍ laˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nyi mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paˆ k'ai g'a ve yoˬ le, luˬ k'ai g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui zuhꞈ maˆ hk'aˬ hk'e te teh taˍ le, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e te teh taˍ le, ngaˬ hui ve awˬ moˍ lonˉ ngaˬ hui ve ciˇ caoˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e te teh taˍ le, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui ve zuhꞈ maˆ chi a, maˇ dawˇ nyi heuˆ a laˇ k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve haˍ kuiˬ aꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ a laˇ k'o, chi ve kaꞈ paˆ k'ai tuˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi haꞈ ve chi awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai puiˉ ve yoˬ, mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Naˍ baˆ C awˬ hk'aw lo le, na g'a daꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu te. Chi ve k'awꞈ caˉ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a daꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu te ve chi lehˬ, ngaˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ gu daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ na g'a sha hehˉ tehꞈ na g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ haˍ kuiˬ hpuˇ la htaˇ, ngaˬ hui haꞈ ve yawˇ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui oˇ htaˇ ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ dawˇ nyi. Ngaˬ hui ve zuhꞈ maˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi le. Hk'e k'o hk'e a, na g'a daꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu te k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh g'uˇ suhˍ po jeˬ daꞈ sheˍ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve biˇ ve, haꞈ pehnˇ biˇ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ haˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ htaˇ le, iˉ kaˆ g'uiˬ po lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ g'uiˬ po lonˉ chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ jaˇ lo k'o, hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˇ ehˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nyi sha leh daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po hpehꞈ ve yoˬ. Nyi sha leh daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po hpehꞈ ve pa taw, oˇ kaˬ lo lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ po chi ve aꞈ nyi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ biˇ ve awˬ ti yoˬ tehꞈ nyi mawˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o le, iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ yaꞈ la hehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hawˉ lo suhˆ cehˬ cawˬ taˍ ve suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ na na g'a hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te te chehˇ ve awˬ yanˇ, suhˆ cehˬ oˇ ve aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, co suhˆ cehˬ hk'oˆ lo ngaˆ yehˇ kaꞈ na ve law ceˇ. Ngaˆ yehˇ na leh ngaˆ yehˇ chi awˬ hkawˇ kuˬ ve awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo lehˬ haꞈ pehnˇ biˇ ve awˬ ti yoˬ k'oˆ leh, nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ti chi nyiˇ ti htaꞈ hk'aˬ ve teˇ ti lehˬ haꞈ pehnˇ biˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve hehˉ le k'oˆ ve, yaꞈ sheh iˉ kaˆ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo chaw paˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'uiˬ po teˇ maˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ yaꞈ la chehˇ leh awˬ hawˉ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ na na te ve awˬ hk'aw lo ngaˆ yehˇ teˇ hkeh na leh kuˬ chehˇ ve awˬ ti oˇ teˇ maˬ laˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e teˇ maˬ hehˉ le le. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o haꞈ ve k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve, haꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ sha ve ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ ve hk'e le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Yaꞈ sheh awˬ lawn oˇ ve nyiˇ maˬ htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e teˇ maˬ htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ tuˬ le k'oˆ ve, chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh ve k'awꞈ caˉ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi, ngaˬ hui mawˇ chaweh k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui gu daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ lawn chi naˍ baˆ A, naˍ baˆ B, naˍ baˆ C, naˍ baˆ D cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui gu kawꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ biˇ ve le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ k'ai ve yaꞈ k'aw gu ciˉ hpiꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ nyiˇ le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve lehˬ le, kanˉ hk'aˇ htaꞈ beuꞈ peu laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ g'a k'oˆ k'o le k'ai jaˇ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve lehˬ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ ve 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ chaweh g'a hiˉ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw le. Hk'e k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ peu laˇ ve k'oˆ ve htaˇ, nawˬ maˇ te haˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te haˆ la ve chi, ngaˬ hui chi haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw te haˆ la ve k'oˆ ma le. A ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ le, hk'e cawˇ cawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ daꞈ chehˇ ve le le. A ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˇ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve chi maꞈ hk'e cawˇ hpehꞈ chehˇ ve le. Chi ve aꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve k'o, ngaˬ hui k'awꞈ ngaˬ hui ve g'aꞈ mi g'a ve uˉ nawˬ nehˆ te leh k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi le, haꞈ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a la ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ hawˉ nyi nyiˇ teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo le, nyiˇ teˇ awˬ hk'aw lo le, nyiˇ teˇ awˬ hk'aw lo agape haꞈ ve k'oˆ ve aꞈ, k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ti htaꞈ maˇ nyi ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ ve chi, a shaꞈ cawˬ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ feuˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve aꞈ k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ maˇ fuiˍ, a shaꞈ cawˬ ve maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ fuiˍ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh chaw yaˇ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, dawˆ pehˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi lehˬ, haꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ ti haꞈ ve yeˬ la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ciˉ caˬ hk'e awˬ moˍ nawˬ ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, haꞈ ve yeˬ la kuiˬ awˬ ti hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ k'o le, yawˇ dawˇ a ve hk'e le hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ ve heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ dawˇ a k'o hpehꞈ la ve, yawˇ te a k'o hpehꞈ la ve k'oˆ ve heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Oˇ hk'e te leh yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve le. Chi liˇ k'o, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw le. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ mawˇ chaweh ngaˬ bon lawˬ laˬ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ le, awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ na nyi hkawˇ teˇ maˬ na nyi piˇ ve ceˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw lehˬ, nawˬ aꞈ kehˉ nyi pfuhˍ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ lawˬ cawˇ naˍ maˇ lawˬ cawˇ naˍ k'awꞈ dawˇ nyi ceˇ le. Ngaˬ lawˬ liˇ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ bon chi awˬ hk'e teˇ pfuhˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ nyiˇ pfuhˇ g'a caˇ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ pfuhˇ hpehꞈ tuˬ ve pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Lawˬ cawˇ naˍ maˇ lawˬ cawˇ naˍ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ lawˬ ve yoˬ naˉ. Ngaˬ yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'awꞈ yaˇ maˇ chaweh ngaˬ bon lawˬ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ htaꞈ na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ nawˬ geh lawˬ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ peꞈ laˇ k'oˆ leh lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ htaꞈ k'oˆ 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 ca htawˆ la ve yoˬ. A pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ chi yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ la leh, yehˬ miˉ hpaw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yehˬ jaˇ chehˇ ve a pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ leh a pi teˇ caˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ geh lo le, ngaˬ yehˬ shehˍ ma ve g'uˇ peˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ cehˬ k'a ehˉ daꞈ puiˉ puiˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ tuˬ k'oˆ ve shaˍ taˇ nawˬ htaꞈ caˇ hto laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ chi yaꞈ sheh yawˇ miˇ ma ve g'uˇ peˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ g'a tuˬ le. Yawˇ bon lawˬ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ yawˇ ve yehˬ awˬ paˇ awˬ ve a pfuhˍ paˍ a pi ma chi teˇ g'aˇ chi k'awꞈ, yaˇ cehˬ k'a nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ ha lehˬ maˇ g'a-oˬ le. K'oˆ gaˇ ve lehˬ a ma le. Chaw hawˇ choˬ ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ pehnˇ biˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ laˇ le. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ pon ceh tiˉ lawˬ chehˇ leh nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ lawˬ piˇ chehˇ ve law k'o, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, haˍ jaˇ ve law k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh nyi a nyi a le. 2.2 awˬ hk'aw lo nyi, ဒသမ nyi awˬ hk'aw lo uiˍ ve jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ le. Yonˍ ve dawˇ lawˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ haꞈ pehnˇ ve yoˬ le. Chi Liꞈ hpu 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, na g'a sha ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ htaꞈ dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Haꞈ daꞈ-oˬ le. Liꞈ mehˆ chi, teˇ mehˆ chi haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi teˇ mehˆ chi, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˉ te-oˬ, haꞈ daꞈ-oˬ le. Oˇ hk'e te-oˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo chi, nawˬ chi te oˇ te-oˬ k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ mehˍ le. Nawˬ yawˇ haꞈ piˇ le, nawˬ yawˇ haꞈ-oˬ. Nawˬ te-oˬ, te-oˬ, te-oˬ k'oˆ ve chi teˇ mehˆ chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'a cawehˇ cawehˇ teˇ hpaˍ hk'a cawehˇ chi haꞈ yuˬ g'a tuˬ haꞈ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Awˬ hk'oˆ oˇ ve chaw, awˬ hawˉ ve chaw htaꞈ tcuh peu k'o, te shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hawˉ ve chaw awˬ hk'oˆ ve htaꞈ chaw htaꞈ yehˇ tuˬ ve liꞈ mehˆ chi teˇ mehˆ maˇ k'awꞈ heˆ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve le. Yehˇ kaꞈ maˇ yehˇ taˍ dawˇ naˉ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ paˇ-oˬ, chi te-oˬ, chi te-oˬ, oˇ te-oˬ k'oˆ leh maˇ k'oˆ taˍ naˉ le. K'awꞈ k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e le le. Byaˇ byaˬ te leh k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ biˇ ve k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hk'ehꞈ chi awˬ hk'e a, oˇ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ ma le. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve. Awˬ hawˉ ve chaw awˬ hk'oˆ k'oˆ kaꞈ, haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, haꞈ yuˬ g'a ve le. Yaꞈ sheh awˬ hk'oˆ ve chaw awˬ hawˉ k'oˆ kaꞈ, awˬ hawˉ ve chaw haꞈ yuˬ g'a ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo le k'o, nawˬ hui haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi mehˆ, liꞈ mehˆ chi teˇ mehˆ chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve lehˬ ngaˬ hui na yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ k'oˆ laˇ ve lehˬ ngaˬ hui maˇ na yuˬ k'oˆ k'o, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui shaˉ ceˬ hpehꞈ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Hehꞈ hkehˉ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi teˇ mehˆ chi lehˬ, awˬ hk'oˆ ve chaw k'oˆ laˇ ve htawˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve hk'e le, awˬ hawˉ ve chaw k'oˆ laˇ ve htawˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ tcuh lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Co kaˬ lo bvuhꞈ ve tawˇ tcuh lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi te biˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo te biˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 13, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Chi ve kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ, liꞈ mehˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ g'a htawˇ, ngaˬ hui lehˬ g'a haꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve law k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ haˆ awˬ caˇ ve teˇ haˉ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ awˬ leh meuˇ le, awˬ leh maˇ cawˬ ve siˍmaˍ-keˇ, a e hpehꞈ cawˇ ve le, awˬ leh maˇ cawˬ ve siˍmaˍ-keˇ htaꞈ te tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ a shu hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ hk'eu hawˬ hteˇ cawˇ ve hk'aw caˉ daꞈ tuˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve hk'aw caˉ daꞈ tuˬ ponˬ laˬ htaˇ oˇ hk'e te yehˇ ve, hk'eu hawˬ hteˇ cawˇ ve hk'aw caˉ daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, awˬ leh maˇ cawˬ ve siˍmaˍ-keˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve law le. G'uiˬsha ve ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ chi a, siˍmaˍ-keˇ k'oˆ k'o, tehˆ taˇ cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve siˍmaˍ-keˇ chi teˇ maˬ chi awˬ leh maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh g'a te chehˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ hk'eu hawˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve စီမံကိန်း htaꞈ ngaˬ hui te biˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Lehˬ, chaw kaˬ lo awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai peuˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ chehˇ ve, haꞈ daꞈ loˬ, haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a te ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma hk'aw keu tcuh gaˇ ve yoˬ le. Naˍ baˆ C awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shuˆ shiˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ beuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ beuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw le hk'aˬ ma haˍ kuiˬ cawˬ ve htawˇ, juˇ k'ai chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, haꞈ ve biˇ la tuˬ coˇ caˇ k'ai-a veuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui haˍ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ, nawˬ geh lo haꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ htawˇ, haꞈ ve oˇ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve စီမံကိန်း htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ yeˬ yeˬ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Maˍ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo sheˍ taˍ ve awˬ yawˇ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a kaˇ g'a na heuˆ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ yeˬ yeˬ la tuˬ awˬ pon, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu pui leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui g'aˇ pui g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ pui leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ k'ai laˇ taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ yuˬ peuˬ ve pa taw leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Maˍ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ k'ai ve shehˆ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha leh teˇ ceuˬ le le a sehˍ piˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh saˍ laꞈ Jawˇ sehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Taˍ suhˍ leˇ nehˬ ve kanˉ vawˆ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o hk'e k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le, 36 pawˆ viˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpawnˬ daꞈ yehˬ daꞈ peuˬ leh, teˇ geh hk'awꞈ zuh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ te te yoˬ. A nyi haˉ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui shehˆ nyi ve awˬ yanˇ Liꞈ hpu henˇ jawˬ tuˬ teˇ geh na nyi yaw hk'awꞈ tuˬ awˬ yanˇ ngaˬ hui piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le, mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ yanˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a henˇ ve jawˬ ve htaꞈ g'a te k'ai peuˬ. G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. 2024 hk'awꞈ lehˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ shaˉ sheh yuˬ peuˬ laˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ jawˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ te te yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpuˇ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ daꞈ maˇ mawˬ g'a ve, maˇ mawˬ daꞈ keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ venˇbaˆ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ pehˇ choˆ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nehˬ hiˉ nehˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ lonˉ hpawnˬ daꞈ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ ve jawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ te tuˬ awˬ pon peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ cawˬ taˉ htawˇ kaꞈ, chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw teˇ geh g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ piˇ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te te yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve oˇ kaˬ htaˆ lonˉ htaꞈ taˍ leh nehˬ kanˉ awˬ paˍ committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ gu laˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ gu k'ai taˍ ve Liꞈ hpu henˇ ve jawˬ ve nyiˇ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ shiˍ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ha lehˬ k'ai g'a te k'ai hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve maˇ k'awꞈ cawˬ leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ pehˇ choˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve nehˬ hiˉ nehˬ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh, ceuˇ caˬ hk'aw ve awˬ vuiˬ cawˬ ve committee teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a gaˬ la leh henˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ cheˆ leh Liꞈ hpu henˇ tuˬ gaˬ la taˍ ve saˍ laꞈ shaˉ maˇ committee teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, g'a henˇ jawˬ tuˬ ve shehˆ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a leh, teˇ nyi le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ henˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, haˍ kuiˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chehˇ leh haꞈ shaˉ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e te Liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, henˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ ve, Liꞈ hpu henˇ tuˬ awˬ ti bon yehˬ piˇ laˇ ve, chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, committee awˬ hoˉ awˬ naˬ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh, te caˍ te taw tuˬ awˬ pon htawˇ yawˇ hui chiˇ aꞈ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh te laˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ bon piˇ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyiˇ mawˬ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ shawˉ naꞈ htawˇ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, siˍ maˍ kiˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ k'ai laˇ peuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ k'ai laˇ peuˬ ve G'uiˬsha kanˉ te chaw ngaˬ hui ve awˬ ceˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. K'awꞈ caˇ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ piˇ yehˬ k'a hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ henˇ jawˬ la taˍ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh, k'oˆ sha kaꞈ te haˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ, te haˍ jaˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh chi yuˬ tawˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve nehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi yuˬ tawˇ yuˬ leh k'awꞈ yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ cawˬ kaˬ lo maˇ g'a gaˬ la sheˍ ve teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ shawˉ henˇ ve jawˬ ve htaꞈ te k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui tiˍ taˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ henˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh tawˍ ve tsuhˇ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ meh hteꞈ leh k'oˆ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo naˬ gawˬ chehˇ ve, nyi ma maˇ sha ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ ve k'o kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, loˍ chehˇ ve, naˬ gawˬ ve, dawˇ sha ve awˬ bon laꞈ shawˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ G'uiˬsha. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ yeˬ yeˬ la leh, ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la hk'aˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ pawˆ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yaˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ chi awˬ meh htaꞈ g'aˇ va taˍ leh teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui naˍ liꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ cawˬ shawˍ law leh, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o awˬ hk'aw leh 10 miˬniꞈ awˬ yanˇ g'a ve yoˬ le. Na nyi gaˇ ve teˇ hpaˍ na nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shaꞈ ma g'uˇ suhˉ tawˆ la k'o အဆင်ပြေလား။ မိုက်ယူလား။ Yaꞈ shawˉ naꞈ le ngaˬ hui saˍ laꞈ maˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo le, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu deˇ laˇ ve, hkanˍ laˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve chi haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e na nyi gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te laˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ leh taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ taˍ ve chi htaꞈ haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ dawˇ nyi ve le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti cawˬ tuˬ ve na nyi hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ liˇ k'awꞈ k'o naˇ le, shu haiˬ ve te laˇ htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ ha taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, shu chi awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi maˇ te hk'awꞈ hk'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve k'o le, shu chaw nehˉ hui htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ naˇ. Nehˉ hui hk'oˆ k'awꞈ taˆ naˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Nehˉ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, g'a k'oˆ k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve ဂုဏ် teˇ hkanˍ hk'e ve nehˉ hui ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te luˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve na nyi hkawˇ naˇ le. Chi ve htaꞈ g'a yaw hk'awꞈ k'o le, Liꞈ hpu hk'aˆ teˇ maˬ k'awꞈ naˇ le. Liꞈ hpu hk'aˆ k'oˆ leh g'a yaw hk'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ nyi jaw ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh aˬ ma te leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˇ paˆ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, g'a k'oˆ k'o yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ naˇ le. Yawˇ htaꞈ caˇ paˍ hpehꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ aˬ ma te yawˇ maˇ te hk'awꞈ ve leh le, oˇ hk'e te dawˇ nyi jaw tuˬ yoˬ naˇ le. Yawˇ htaꞈ caˇ paˍ hpehꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi yawˇ te hk'awꞈ piˇ-a k'o, aˬ ma chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ laiˉ kaꞈ suh tuˬ yoˬ le. Laiˉ kaꞈ suh tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te dawˇ nyi taˇ jaw naˇ. Aˬ ma pa taw maˇ te hk'awꞈ ve leh k'oˆ ve chi le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve te hk'awꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ nehˉ hui lehˬ yawˇ hk'e liˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, naˍ baꞈ teˇ le. Yawˇ hk'e liˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ naˇ le. Aˬ ma te leh shu haiˬ ve te laˇ ve nehˉ k'awꞈ te hk'awꞈ k'o nehˉ chi yawˇ hk'e liˇ hpehꞈ ve, naˍ baꞈ teˇ naˇ le. Hk'e k'o nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e-a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ ma te maˇ te hk'awꞈ ve leh k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve liꞈ mehˆ chi cawˬ la tuˬ mehˍ le. Aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o, yawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ-a taˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ mehˆ chi teˇ g'uiˬ chi nehˉ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ ve, k'awꞈ caˉ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ leh k'awꞈ te hk'awꞈ taˉ k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ taˍ maˇ nyi le. Na g'a hk'a k'oˆ k'o, chi htaꞈ pa taw le, chi ve teˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ na g'a tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ oˇ hk'e te yonˍ ve yoˬ naˇ le. Hk'e k'o yaꞈ ma te maˇ te hk'awꞈ ve le. Te hk'awꞈ-a k'o ngaˬ hui lehˬ yawˇ hk'e liˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma te maˇ te hk'awꞈ ve le teˇ pawˆ k'awꞈ na le. Hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ maˇ te hk'awꞈ ve lehˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ biˇ ve yawˇ leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yawˇ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ oˇ ve chi awˬ hk'e a, G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, te hk'awꞈ tuˬ ve a le k'o, awˬ g'aˇ maˇ piˇ gaˇ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Na nyi hkawˇ maˇ cawˬ le, awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon shiˍ piˇ kanˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˍ ve suhˍ hk'awꞈ hk'e htaˇ, ngaˬ hui chaw neˇ paˆ lehˬ a siˉ ve g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ, maˇ jaˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ dawˇ leh, nawˇ paˆ awˬ Kaˍraˍniˍ hk'e ve, Aˍhkaˍ hk'e ve, Aˉ vaˬ geh hk'e ve, g'a ca haiˉ tcuh ve teˇ hk'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Kaˍraˍniˍ bon yehˬ awˬ ceˇ cawˬ shaꞈ lonˉ hk'a lehꞈ kuˬ a leh k'oˆ laˇ ve le. Haˉ ve deh ve teˇ pawˆ g'a k'awꞈ haˉ la puiˉ k'o, chi hk'e chi hk'e maˇ te tcuh laˇ cawˇ, ciˉ shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ k'oˆ laˇ ve. Oˇ ve lehˬ, htaꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ hk'e yawˇ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ yehˬ chehˇ a ve awˬ kaˍ leh, bon yehˬ k'aw jaw kaꞈ awˬ tzuhˇ piˇ laˇ ve, taˇ hkui k'o tzuhˇ piˇ piˇ teh a laˇ ve teˇ hpaˍ, hk'e k'o, aˉ puiˍ taˆ hk'aw suh, aˉ k'aꞈ yehˬ maˇ law g'aˇ k'o, awˬ hk'e aˉ k'aꞈ yehˬ baˬ laˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ ve, bon yehˬ hkawꞈ vaˇ hk'aw leh oˇ hk'e maˇ te laˇ cawˇ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ laˇ ve. Yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ cawˇ awˬ cawˇ leh nyiˇ maˇ naˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'oˆ laˇ ve dawˇ ve naˉ e le. Chaw maˇ jaˇ leh shu yeuˇ maˇ g'aˇ leh g'a te tawˆ e piˇ ve aꞈ kaꞈ le. Hk'e dawˇ laˇ jaw ve yoˬ ngaˬ. Hk'e te leh beuꞈ jaˇ le ngaˬ. Ceˇ cawˬ oˇ ve a teˇ mvuhˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shu hk'e tiˉ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ maˇ sha taˍ mehˍ k'oˆ piˇ le, g'a ngaˬ hui kaꞈ beuꞈ aꞈ maˇ haiˉ tcuh gaˇ oˬ. Hk'e k'oˆ piˇ leh, yawˇ leh ngaˬ hui maˇ jeˬ daꞈ leh nawˬ hui report hk'aw, ngaˬ hui oˇ teˇ hk'aˇ miˬguiˬ ciˉ loˆ a ve cawˬ sheˍ law. Oˇ teˇ hk'aˇ chi nawˉ hpaˇ kaꞈ saiˍ hkaˇ te ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ te leh hpu taˇ ca ve geh teˇ geh awˬ hk'oˆ teˇ htaiꞈ k'o hkehˉ chaw haˉ bawehˇ k'awꞈ te a. Hkui piˇ laˇ maˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'e biˬ ehˍ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, neˇ haˉ te taˍ piˇ a nyi a k'oˆ piˇ leh hk'e te jeˬ daꞈ leh taˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hkaw aˬ g'a ve yoˬ. G'a leh awˬ hk'e oˇ aˉ vaˬ ve oˇ paˆ awˬ le, shaˍ shi lonˉ shaˉ daꞈ hui chehˇ a kuiˬ paˆ awˬ miˬ tawˆ law oˇ ve aꞈ bvuhˇ baˬ leh, nyiˇ htaiꞈ shehˆ htaiꞈ ve yehˬ te g'a k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ htaiꞈ hkawehˇ ceh g'a te tuˬ ve a hkaw aˬ cawˬ ve. Chi pa taw nyiˇ htaiꞈ leh teˇ hkoˇ te leh awˬ hk'e oˇ teˇ hkoˇ kaꞈ chaw chehˇ g'a ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o, hk'e k'o yeˬ seˍ teˇ teˇ hkoˇ baˉ te a leh awˬ hk'e, mvuhˇ hawˉ teˇ htaiꞈ k'o saiˍ hkaˇ hpaw leh awˬ kaˍ leh teˇ htaiꞈ teˇ k'o hk'a dehꞈ hkehˉ chaw zuhꞈ kuiˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui dawˇ nyi taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh hpu taˇ g'awˬ shaw laˬ ve ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ a nyi hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu taˇ shaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e awˬ hinˉ teˇ hinˉ shehˉ hpaˆ hpaˆ hk'e gaˬ laˇ oˬ ve hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ suhˍ hinˉ shehˉ hpaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw LBM htaˇ kaꞈ ngaˬ hui LDU ve Shaˍ Yaˍ koˆ le, ngaˬ hui awˬ hawˉ kaꞈ mui aˬ mawˬ. Yawˇ geh kaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ hk'e proposal bvuhꞈ piˇ a ve, yawˇ geh kaꞈ g'a tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ hui bvuhꞈ piˇ a tiˉ k'o shehˆ hinˉ shehˉ hpaˆ k'oˆ leh, hk'a biˇ g'a maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ ciˉ jaˇ chaweh keu daꞈ keu piˇ a k'oˆ piˇ a leh le. Hk'e te leh, proposal taˍ piˇ a ve hk'e le yawˇ kaꞈ ca laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ biˇ heꞈ ceh ceh, suhˍ hinˉ shehˉ hk'a gaˬ biˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh, yehˬ lonˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Htaꞈ te le k'oˆ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ a ve pa taw hpehꞈ ve hk'e le. Chaw maˇ laˇ k'o chi hk'e cawˬ ve law k'oˆ gaˇ ve, chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui bon yehˬ hkawꞈ vaˇ awˬ hk'aw lo aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, htaw g'euꞈ k'uˉ yehˇ ve, teˇ shu yehˇ leh hk'e te baˬ keu aˉ laˇ ve, yaˇ miˇ ma oˇ ve oˇ ve teˇ g'uiˬ, oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ taˇ juˆ keu aˉ laˇ taˇ faˉ laˇ k'oˆ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e le taˇ te laˇ, a maˆ poˇ hk'aw hk'a leh, plastic htiˆ cawˇ kaꞈ hk'a leh htiˆ leh, baˬ keu laˇ le. Oˇ hk'e ve hkaˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw taˇ caꞈ keu laˇ. Oˇ a maˆ poˇ hk'aw keu laˇ, aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hto hui k'uˉ taˇ yehˇ laˇ, shaˆ pyaꞈ kaꞈ teh a laˇ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve pa taw, maˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ nyi ma naˍ leh g'a k'oˆ a ve naˉ ngaˬ teˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ paˉ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui chi hkui laˬ tuˬ ve chi hk'awꞈ suhˉ taˍ leh, te tuˬ a hkaw-anˬ g'a tuˬ yoˬ dawˇ law ve yoˬ. A suhˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ maˇ te tcuh laˇ. A nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ law ve oˇ ve paˍ miˆ g'a tuˬ. Htawnˍ ma ve a nyi suhˉ a le k'oˆ k'o, မြို့ရိုး ရှေးဟောင်းသုတေသီ k'oˆ ve shaˉ naˉ chi, oˇ laˇ viˉ oˇ ve haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve, haꞈ shaˉ ve chaw peˍ 150 teh leh haꞈ shaˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ. Hk'e k'o peˍ 150 hk'awꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. Chi hkui te a ve yehˬ kaꞈ g'a dawˆ paˆ hk'a cawˬ ve naˉ, oˇ shaˍ lonˉ shaˉ lo a hui chehˇ a ve kaꞈ, chi hk'e awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ ve teˇ kaꞈ yawˇ oˇ ve hk'aw cawˬ puiˉ a law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'oˆ piˇ ve, nyiˇ na g'a leh mehˆ cuˉ keu leh maˇ shiˍ ve hk'e te a laˇ k'oˆ leh k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ a ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chaw chaw uiˍ kaꞈ laˬ hk'e jaˇ, g'oˍ jiˇ kaꞈ laˬ hk'e jaˇ, bon choˇ miˇ awˬ laiˬ kaꞈ laˬ hk'e jaˇ leh, taˇ te a laˇ, taˇ te a laˇ tiˉ k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ chi hkui hk'awꞈ suhˉ paˉ awˬ tiˉ k'o, maˇ laˬ hkawˇ kaˇ le, kaˇ shuˍ shaꞈ jaˇ oˬ leh le, maˇ laˬ htaˇ nyi kaꞈ yawˇ mehˆ cuˉ a laˇ haˆ te k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve kaꞈ yawˇ k'oˆ guiˇ a laˇ heˆ ve ceh, awˬ tehˬ tehˬ maˇ g'a te heˆ. Chi a pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ puiˉ k'o chi hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ taˍ leh, yehˬ lonˉ chi g'a te tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ pawˆ le bon g'a ga lawˬ daꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ, a nyi haˉ htaˇ saiˍ kehˍ mehˇ ve awˬ lawn, taˇ chi leˉ nehˬ saiˍ kehˍ teˇ hkeh mehˇ ve yoˬ a nyi haˉ. Chi a pa taw htoꞈ ma ve a shaꞈ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hkawnˍ vaˇ hk'aw lo hk'a leh ca teh laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yaꞈ taw shaˉ shaˉ te leh saiˍ kehˍ deh ve le, nu mawˬ jaw tuˬ yoˬ a laˇ. Shu teh gaˇ kuiˬ shu teh kuiˬ awˬ maˇ teh. Yaꞈ taw shaˉ shaˉ te leh oˇ naˆ hoꞈ kuiˬ lehˬ, oˇ awˬ cehˬ k'awehꞈ oˇ hk'e tawˆ e sha kuiˬ ca juˆ teh a ve k'o, oˇ ve yoˬ le, ngaˬ hui mehˇ la ve saiˍ kehˍ. Hk'e k'o chi nyiˇ hk'awꞈ chi awˬ chaw hk'awˇ k'oˆ laˇ k'o, oˇ ku puiˉ kaˇ laˇ paˍ lonˉ hk'e le maˇ k'aˍ hk'e le buiˇ e te loꞈ la leh hk'awˇ la tuˬ taˇ ca dawˇ. Chi nyiˇ co e hk'awˇ paˍ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ Aˍhkaˍ yaˇ tiˉ k'awꞈ maˇ jaˇ ve, mvuhˇ chi tuˬ mvuhˇ miˬ awˬ le. Oˇ paˍ liˇ hpeh keu a laˇ k'o, kaꞈ caˍ vaꞈ ceˇ, caˍ shiˉ caˍ duˇ ceˇ k'oˆ k'o, Laˇ huˍ yaˇ diˇ diˇ k'ai ve saiˍ kehˍ hk'awˇ paˍ hpeh keu a laˇ k'o, hk'e pa taw ngaˬ hui hkawnˍ vaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu ca hk'awˇ la laˇ tehꞈ k'o, shu laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, a shu yawˇ chaw hk'aw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ a ve, bvuhꞈ ve puiˉ ve awˬ yeˇ caˆ ve chaw teˇ hpaˍ hk'awˇ la puiˉ a k'oˆ gaˇ ve, shu chaw kaꞈ hpehꞈ puiˉ a naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw kaꞈ hpehꞈ puiˉ a k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Chi a pa taw saiˍ kehˍ deh kuiˬ awˬ hk'a leh deh laˇ, chaw pawˆ deh kuiˬ cawˬ ve aˬ miˍ ba e kuiˬ awˬ hk'a leh ca teh laˇ. Le oˇ chi k'ehˬ k'ehˬ awˬ kaˇ deh k'o, ngaˬ hui chaw pawˆ ba e kuiˬ leh awˬ hpehꞈ g'a k'o, chi chaw hk'awꞈ nawˉ awˬ suhˍ chaw awˬ suhˍ le teh g'a ve le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ chehˇ a leh nyi a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ shawˉ meuˇ ve mawˬ a laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn kaˇ daꞈ laˇ tehꞈ k'awꞈ hto ji laˇ ve yoˬ. A nyi haˉ kaꞈ saiˍ kehˍ mehˇ ve a pa taw, yaꞈ nyi hk'e tiˉ k'o maˇ mehˉ taˍ awˬ naˉ, yawˇ a nyi haˉ te geh heˆ law. Awˬ leh meuˇ teˇ haˉ hk'e k'o k'awꞈ te la ve, hoˆ pawehˇ hpaw pawehˇ oˇ hk'e te chaw maˇ jaˇ htaˇ, saiˍ kehˍ kaˇ maˇ jaˇ htaˇ k'o te la ve, awˬ kaˍ awˬ liˇ kaꞈ te la ve a pa taw, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui meuˇ chiˇ tuˬ mvuhˇ miˬ awˬ ve yaꞈ k'aw လမ်းစည်းကမ်း ယာဉ်စည်းကမ်း teˇ a yeˇ uiˍ a. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hpawnˬ daꞈ ve chi hk'e te a laˇ k'o shu shiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve teˍ daˇ cawˬ a laˇ k'o mawˬ tawˍ piˍ kehˬ kaꞈ hpehˇ oˬ ve, aˉ nyi kaꞈ te chehˇ oˬ ve, hpehˇ chehˇ oˬ ve, yawˇ hui maˇ mawˬ jaw ve chaw mawˬ law yawˇ hui leuˉ leh ngaˬ hui taˍ nehˬ leh yaw maˇ heˆ. Meuˇ pawˍ hoˉ taˇ hpawˇ laˬ ve teˇ moˍ shiˍ sha jaˇ ve le, chi taˍ nehˬ hkawˇ yaw maˇ heˆ mehˍ. Htawnˍ pa taw leh k'o yawˇ hui saiˍ kehˍ lonˉ ciˇ ve nyiˉ ciˇ ve a laˇ. Oˇ ve chaw meuˇ chiˇ tuˬ hpawˇ maˇ ciˇ, oˇ ve awˬ shu maˇ ciˇ. Nawˬ hui ceh ciˇ ve saiˍ kehˍ mehˍ oˇ ve le, awˬ saiˍ kehˍ awˬ paˍ lonˉ nyiˉ ve oˇ ve teˇ g'aˇ, awˬ hk'aw peˇ ve teˇ g'aˇ. Oˇ ve laˬ laˇ k'o lehˬ chi teˇ Laˇ huˍ laˬ oˬ k'oˆ ve, tcuh hk'aw kaꞈ shiˍ jaˇ, chi teˇ yanˇ gaˬ k'o Laˇ huˍ laˬ oˬ k'oˆ ve, Laˇ huˍ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ k'o mawˇ hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ ve mehˍ. Oˇ hk'e cawˬ ve meuˇ chiˇ tuˬ ve le. Caˇ tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hawˇ ve, oˇ hk'e cawˬ ve hawˇ paˍ kaꞈ shaˍ maˇ la ve, teˇ naꞈ htaˇ saiˍ hoˆ a paˍ kaꞈ k'awꞈ hpaw ve, meuˇ chiˇ tuˬ ve aˬ htaˍ naˉ chi awˬ le. Chi a pa taw ngaˬ hui htawnˍ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, hpehꞈ g'a k'o saiˍ kehˍ lonˉ hk'e teˇ k'ehˆ k'ehˆ te leh taˇ ca te toˇ. Oˇ ve lehˬ nawˬ hui license maˇ cawˬ ve te toˇ chehˇ ve tehꞈ shu shiˍ oˬ ve. Hk'e pa taw yawˇ heˆ maˇ heˆ kaꞈ yawˇ yuˬ tiˍ a laˇ k'o, maˇ hkawˇ yaw a laˇ k'o, nawˬ hui hk'e k'ai a laˇ cheˇ k'ai k'o, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ k'o yawˇ k'awꞈ te leh a laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a te ve, hpehꞈ g'a k'o chi teˇ yanˇ saiˍ kehˍ lonˉ hk'e ciˇ toˇ leh taˇ cawˬ guiˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Kanˉ maˇ cawˬ k'o taˇ cawˬ guiˇ toˇ e. Maˇ k'ai maˇ hpehꞈ leh g'a k'ai puiˉ tehꞈ k'o, uˉ tcuhˍ tiˉ k'o hk'a dehꞈ hk'awˆ k'ai a laˇ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, venˇ hk'aw hpaˍ yoˬ k'oˆ k'ai k'o, uˉ tcuhˍ hk'awˆ a k'o, naˍ baꞈ teˇ uˉ tcuhˍ aꞈ nyi ve, uˉ tcuhˍ maˇ hk'awˆ a k'o leh hk'awꞈ nawˉ paˇ ve hk'a mvuhˇ haw maˇ cawˬ ve, saiˍ kehˍ mvuhˇ haw maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ve htaꞈ yawˇ hui a yeˇ yuˬ hpehꞈ ve le. Mvuhˇ haw keu-a kaꞈ maˇ biˇ ve htaꞈ hk'a gaˬ nyiˇ nyi leh awˬ hk'e ပြဿနာ ca hpehꞈ ve hk'a gaˬ, uˉ peunˍ deˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ pa taw, naˍ baꞈ teˇ lehˬ saiˍ kehˍ uˉ tcuhˍ maˇ hk'awˇ-a laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ pawˆ ve awˬ caˉ deuˬ leuˬ chi suhꞈ k'ai ve yoˬ. Maˇ k'ai maˇ hpehꞈ puiˉ k'o, saiˍ kehˍ uˉ tcuhˍ hk'a dehꞈ hk'awˇ leh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ nawˇ tuˉ cehˬ k'ai ve, nawˇ tuˉ cehˬ k'ai leh awˬ hk'e oˇ hk'e awˬ ca deh baˬ ve laˇ. Oˇ awˬ hpehꞈ naˉ liꞈ k'o, awˬ hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ kiˇ k'awꞈ te leh awˬ ha k'awꞈ htawˍ gaˇ k'o, oˇ yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ saiˍ kehˍ caꞈ taˆ leh oˇ k'awꞈ taˆ mui te k'o le, oˇ ve lehˬ gaˆ hk'aw hk'a gaˬ yuˬ keu ceˇ mehˍ le. Hk'e pa taw ngaˬ hui chi hk'e teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ loˍ ve, shu yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ nawˇ tuˉ cehˬ g'uiˬ po cehˬ-oˬ ve oˇ ve hk'oˆ saiˍ kehˍ taˆ-e maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui chi hkui maˇ g'a deh ve, maˇ g'a k'ai ve teˇ k'o nawˬ shiˍ-aˬ hehˉ, maˇ g'a k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ law ve, nawˬ hui shiˍ-aˬ hehˉ oˇ ve a le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ ciˉ k'oˆ la naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a deh ve k'awꞈ cawˬ, awˬ yanˇ cawˬ leh k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ le chi suh k'oˆ dawˇ la, awˬ yanˇ cawˬ heˆ leh oˇ suhˍ naꞈ liꞈ hkawehˇ g'a ve ceˇ caˇ tuˬ le. Hk'e pa taw maˇ g'a deh ve chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ le k'oˆ k'o, awˬ suhˉ tawˆ la ve chi a, chaw ngaˬ hui caˆ taiˍ te leh mvuhˇ yaꞈ-e k'o, liꞈ hawˉ saiˍ loꞈ-e ve cawˬ vaˬ le. Liꞈ hawˉ saiˍ loꞈ-e ve yaꞈ k'aw teˇ hk'aˇ te leh oˇ miˇ pawehˆ awˬ kaˍ lehˉ ve laꞈ sha laꞈ mehˍ maˇ g'a deh mehˍ. Kaˇ kaꞈ maˇ deh, saiˍ kehˍ kaꞈ maˇ deh. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ k'o kaˇ deh ve maˇ heˆ laˇ, ngaˬ hui oˇ deh k'o yaꞈ k'aw chi feuˆ juˇ loꞈ-e ve, oˇ laˬ hpeˇ g'uˇ suhˉ k'o deh kuiˬ teˇ taw taw cawˬ ve vaˬ. Oˇ miˇ pawehˆ maˇ gaˬ ceh ceh. Oˇ kaˇ deh k'o loꞈ-e k'o oˇ pawˆ tcuh huiˉ ve naˉ. Oˇ teˇ hk'aˇ k'o k'awꞈ tawˆ la k'o kaˇ k'awꞈ ciˇ sha dawˇ k'o oˇ teˇ hk'aˇ deh ve maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. A nyi hk'awꞈ shaꞈ jawˇ sheˍ ca teh heuˆ-e leh maˇ shiˍ leh, hk'aˬ naˉ naˬ ha te k'awꞈ g'aꞈ yuˬ piˇ ve le. Oˇ ve chi mawꞈ mawꞈ yawˇ ve laiˍ seˍ te yaꞈ piˇ ve naˉ, laˬ hk'e awˬ shehˆ ha pa awˬ ha pa le oˇ hk'e cawˬ puiˉ-a. Hk'e k'o oˇ laiˍ seˍ maˇ piˇ g'a k'o, laiˍ seˍ piˇ g'a leh, yehˬ maˇ laiˍ seˍ piˇ g'a leh, kaˇ g'a k'oꞈ-e teˇ k'o hkeh nuˇ heˆ. Teˇ pawˆ tiˉ kaˇ hpeh ve mehˍ yoˬ. Ngaˬ awˬ hoˉ a teˇ g'aˇ ciˉ yehˇ ca k'awꞈ meuˆ daꞈ leh oˇ yawˇ yehˬ maˇ laiˍ seˍ ceh g'a piˇ yaˇ heuˆ-a leh hkeh ve naˉ yawˇ. Oˇ yehˬ maˇ laiˍ seˍ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ g'a law leh hkeh ve. Kaˇ yuˬ k'ai-a laˇ k'o yawˇ chaw sawehˇ k'ai ve le. Peuˬ taˆ ciˇ k'ai ve paˍ liˆ teˇ chaw k'ai oˇ k'ai k'oˆ leh chi beuꞈ moꞈ te la ve mehˍ le. Kaˇ luˬ htaˇ hk'a gaˬ te la ve. Kaˇ luˬ peuˬ ca yuˬ hk'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw, oˇ teˇ hk'aˇ-oˬ, taˇ deh le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh k'oˆ kuiˬ Hkriꞈ yaˇ suhˉ awˬ shaiˍ chi hk'e te loꞈ-e kuiˬ oˇ ve awˬ loꞈ-e ve ceh tiˉ g'a ve mehˍ. K'awꞈ tawˆ la maˇ g'a mehˍ le oˇ teˇ caˆ le. Oˇ maꞈ kehˬ cehˬ hpawˇ te leh chaw pawˆ tawˆ la maˇ g'a. Chaw yaꞈ k'aw taˇ lonˉ hpawˇ te leh oˇ liꞈ hawˉ shaiˍ hpawˇ loꞈ-e ve awˬ g'a ve. Hk'e te leh teˇ pawˆ liꞈ hawˉ shaiˍ leh oˇ awˬ shaiˍ kehˬ deh kuiˬ awˬ kaˍ le chaw pawˆ k'o mawˬ tawˍ piˍ kehˬ shaˉ naˉ ve mawˬ tawˍ piˍ kehˬ shaw ve cawˬ ve hkaoˍ shawehˇ shaiˍ miˇ pawehˆ. Noˇ naˍ paˆ k'o gaˬ taˆ ehˉ cawˬ ve. Gaˬ taˆ ehˉ pawˆ te leh yaꞈ la ve maˇ g'a mehˍ. Chaw mawˬ tawˍ piˍ kehˬ shaw kuiˬ pawˆ tawˆ-e leh noˇ gaˬ taˆ k'oꞈ-e ve awˬ g'a ve oˇ teˇ caˆ le. Peuˬ a laˇ k'o chaw ngaˬ hui baˬ cawˬ kuiˬ, seˇ hkaˇ teˇ g'uiˬ taˇ shiˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ k'o seˇ hkaˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw le. Oˇ ve chi awˬ hk'e, chaw pawˆ caˆ taiˍ pawˆ te leh yaꞈ-e leh mawˇ awˬ pa vaiˉ taˆ-e ve g'a ve, chaw pawˆ k'ai ve awˬ g'a ve, k'awꞈ la ve maˇ g'a mehˍ. Le k'awꞈ la hpawˇ maˇ g'a. Awˬ na pawˆ teˇ caˆ cawˬ ve, uˉ suhˉ viˆ hko ehˉ cawˬ leh caˬ bvuhˉ tuˍ hpfuh, cawˬ faˍ tuˍ hpfuh, cawˬ kuiˬ pawˆ oˇ ve chi awˬ hk'e, oˇ pa vaiˉ pawˆ te leh k'awꞈ k'awꞈ la ve g'a ve oˇ awˬ na teˇ caˆ. Chaw maˬ haˍ myaˇ mvuhˇ neˇ hpaꞈ yehˬ lonˉ pawˆ te leh oˇ teˇ hk'awˇ k'awꞈ loꞈ-e ve maˇ g'a mehˍ oˇ ve. Chi teˇ g'uiˬ ciˉ tawˇ laˇ k'o lehˬ, nawˬ hui kanˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Chi ve aꞈ maˇ tawˇ laˇ k'o lehˬ, taˍ naˉ leh chi hk'e htaˇ chaw maˇ k'o, hk'a dehꞈ law-a ve ceh tiˉ maˇ heˆ, CCTV kaꞈ k'awꞈ keu-a ve yawˇ hui. Te gaˇ laˇ k'o hk'e, hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve, yawˇ hui te g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui jaw leh awˬ hk'e te k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ shiˍ cehˬ ve teˇ g'aˇ k'o k'ai yoˬ te k'o, k'o shiˍ-a paˍ meuˇ ciˇ tuˬ chaw na na leh k'ai le. Chi teˇ hkawˇ chi hteuˉ ti k'o le, chi yaꞈ yehˇ laˇ naˉ. Shaˍ kawˇ ni le k'o, htaꞈ ma htaꞈ ma k'oˆ na maˇ ceh k'ai k'awꞈ g'a ve teˇ, maˇ na g'a k'o k'o k'ai yoˬ te laˇ k'o, shu aꞈ k'awꞈ na leh k'ai k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui shaꞈ ma ehˉ naˍ meuˇ pawꞈ kawˆ pehꞈ hk'aˇ-oˬ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e, a nyi haˉ, a nyi awˬ laˬ ve maˇ poˬ te-oˬ ve, a nyi haˉ naˍ yaꞈ shawˉ naˍ, a nyi haˉ ceh mvuhˇ hpeuꞈ, g'uˇ peˬ naˍ jaˇ leh awˬ seˇ hkaˇ k'awꞈ k'ai ve, shiˉ yoˬ k'awꞈ k'ai ve, awˬ g'uˬ tehˆ awˬ leuˉ g'a k'awꞈ hpeꞈ leh shiˉ yoˬ zuhꞈ a ce le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ gu la ve hpehꞈ ve naˉ yawˇ le chi teˇ pawˆ. Naˆ tsuhˇ ca gu la ve hpehꞈ heˍ leh a, yawˇ kaꞈ a yeˇ pawˍ shiˉ yoˬ g'a taˆ ve a pa taw, ngaˬ hui dawˇ nyi leh hpu taˇ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ g'awˆ tuˬ k'oˆ a ve law le, a nyi haˉ le, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ g'awˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pehˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui ထမင်းစားလက်မှတ်, ngaˬ hui awˬ caˇ ve awˬ yanˇ caˇ te ve, ngaˬ hui ထမင်းစားလက်မှတ် laꞈ maꞈ k'uˉ pehꞈ laˇ ve cawˬ awˬ caˇ tuˬ ve laꞈ maꞈ. Oˇ ve aꞈ k'awꞈ k'awꞈ law leh shaw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ-e ve te guiˇ chehˇ k'o kaꞈ, meuꞈ-oˬ ve pa taw nawˬ hui kaꞈ beuꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ daꞈ ve naˉ ngaˬ hui le. A laˇ, saˍ laꞈ lonˉ saˍ ma lonˉ tiˉ pa taw, k'awꞈ law leh leh maꞈ maˍ maˍ leh k'awꞈ loꞈ e tehꞈ tehꞈ kaꞈ awˬ yanˇ maw jaˇ ve maw tuˬ ve, maˇ te kaꞈ haˍ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, oˇ te caˍ laˇ kuiˬ awˬ kaꞈ, shaw caˍ laˇ kuiˬ awˬ kaꞈ, htaꞈ ma k'awꞈ k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o hk'e, g'aˇ-oˬ mehˍ, loꞈ mui laˇ loˬ k'oˆ htaˇ, ciˉ ca loꞈ mui a laˇ ceˇ. Hk'e k'o, chaw tawˆ e ve chi teˇ pawˆ teˇ ca ca loꞈ mui k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ awˬ vaˬ vaˬ leh ca huˉ baˬ leh mvuhˇ cha lehˬ pawehˇ te leh naꞈ uˉ te daꞈ pawehˇ te leh awˬ jaˇ awˬ huˉ a peuˬ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ g'aˇ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ htaˇ, loꞈ e laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Maˇ heˆ k'o, mui a laˇ k'o, keu teh haˍ ve, mui biˇ a laˇ k'o, le awˬ k'awˉ mui biˇ a gaˇ ve Laˇ huˍ chi awˬ, le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ te laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, laꞈ maꞈ kaꞈ oˇ hk'e te shaw maˇ g'a-oˬ g'aˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, ca chehˇ htaˇ teˇ hkui lehˬ maꞈ k'oˆ hk'a ka ve teˇ hpaˍ chiˇ maˍ k'oˆ a laˇ k'o, chiˇ maˍ laˇ ceˇ. Le lehˬ maꞈ k'oˆ kaˍ paˍ le a laˇ. Oˇ maˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ geh ceh k'awꞈ laˬ leh hk'aˬ yehˇ na laˇ naˉ, caˇ ve htaꞈ tiˉ k'o maˇ g'aꞈ baˬ g'a-oˬ a laˇ. Lehˬ maꞈ k'oˆ leuˉ a laˇ ve laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Le a mvuhˬ leuˉ a k'o, awˬ meh htaw a meh le hk'aˬ teˇ nehˬ le. A mvuhˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ mehˍ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ naˉ e le. Hk'e ceh te daꞈ a yoˬ k'oˆ law le. Maˇ heˆ k'o, awˬ hk'e taˍ meuꞈ hpeꞈ a shaw a tehꞈ tehꞈ k'o, awˬ yanˇ maw hk'e le g'a caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ maw e leh, awˬ shuˍ kaꞈ shuˍ shaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, le hk'e ceh te daꞈ a veuˬ tehꞈ, k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw shiˍ laˇ ve mehˍ chi, ngaˬ hk'awˇ ngaˬ dawˇ pawˍ leh shiˍ laˇ ve mehˍ. Oˇ pawˆ awˬ dawˇ peu a laˇ leh ngaˬ dawˇ chaw k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu maˍ k'ai laˇ ve Saˍ Maˍlaˍhkiˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui LBC g'oˍ htaˇ awˬ hk'aw lo gawˬ e te leh chehˇ puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu hk'e ceh ceh maˍ puiˉ tuˬ ngaˬ kaꞈ maˇ htaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ na nyi yaw hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a leh yaw g'a ve a poˍ ehˉ kaꞈ hk'a leh hk'a leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ sheˍ te leh, peuˬ na g'a sha lawˬ lawˬ le awˬ g'aˇ hk'a cawehˬ te leh le, venˇ eˍ kaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ cawehˬ cawehˬ te leh maˍ k'ai a laˇ ve ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o yawˇ haꞈ pehnˇ ve biˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ le. Yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ deˇ hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ awˬ hk'e a moˍ hiˆ k'awˇ naˍ riˍ 12 naˍ riˍ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw k'oˆ ciˇ tuˬ nehˬ ve oˇ kaˬ htaꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Htaˇ peuˬ hkawˇ htaꞈ na leh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpanˍ ceˬ leh haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Yaˇ hpu G'uiˬsha geh lo biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo dawˇ sha ve ha lehˬ ve leh kawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, hpawnˬ daꞈ Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ. Caˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ teˇ geh bon chiˇ mvuh taˇ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ la nawˇ la tcuh laˇ leh, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ ve htaꞈ g'a te taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gu teh taˍ laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'a yuˬ g'a caˇ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ve htaꞈ pa taw, awˬ to awˬ pon loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh awˬ hk'a leh, caˉ leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e henˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ te caˍ laˇ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le leh awˬ ceˬ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui caˇ kuiˬ awˬ hk'e leh hkaˉ maˇ shaˍ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ le. Nawˉ awˬ na teˇ htaiˍ kaꞈ ngaˬ hui gu a laˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve nyiˇ kaˬ le. Awˬ hawˉ ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ lawꞈ ve pa taw, nawˉ awˬ shehˆ htaiꞈ yehˬ awˬ hk'oˆ paˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui caˇ kuiˬ gu taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ bon jaˇ.